of nature, and we are one with nature. And fire represents purity, as you know, as the pieces, the logwood burns into ashes, it is turned into symbol of purity, symbol of virginity, symbol of goodness. And let us burn like this with love, creativity, passion for arts. Let us be united in this warm fire. Let us celebrate. പൂരം കാണാം, പൂരമെനിക്കൊന്ന് കാണണം കണ്ട, പൂരമെനിക്കൊന്ന് കാണണം കണ്ട, കരിനീലം ചാന്തം